1, 2, 3. Perkenalkan, nama saya Iji Pranata Sinaga dari kelas 11 TKRO 3. Di sini saya akan mempresentasikan rangkaian kelistrikan dengan cara menghidupkan lampu sen, klakson, sama lampu kabut dalam waktu 20 menit. Dimulai dari sekarang. Dalam waktu 20 menit ya teman-teman. Mulai dari sekarang. Pertama, dari baterai plus dicolokkan ke B+. Terus dari ground dicolokkan ke flasher ground. 2, fuse dicolokkan ke B+. Plus dari plus ke IG. Dari IG ke IG. Ke B+. Terus dari L ke flash L. Left, langsung tembak ke atas ya, ke sini. Right. Parle. Ada nggak? Aku pasang parle nih 10.000. Left. Right. Si Adit lah tembus. Turun. Jangan lupa comment, share, and subscribe ya teman-teman. Nanti ini kita upload ke YouTube. Aku dulu congkek. Habis ini aku. Gagali. Groundnya nggak nyampe itu sayangku. Kemana groundnya kau taruh? Ke atas. Nggak nyampe lah groundnya, muter-muter aja kayak gitu dia. Colok disambung satu ke sini. Oke. Fog lamp. Nah, ada hidup ya teman-teman. Lampu sennya ada hidup ya teman-teman. Fog lamp. Fog lamp IG. Yes. Terus kita hidupkan lampu sen. ACC. Ceng, sok beja yuk. Sok be. Sok rajin kau. Hah? Ya, sok beja. Enggak, ayo. Sudah sih batal bodoh. Ayo, kau pergi, aku pergi nih, aku makan dulu. Oh, kan? Dia kan udah siap 2. Jadi besok kita tinggal yang 3 itu aja. Besok 4 juga. 6 kali.
besok aku ya. Kau bantu aku besok ya. Besok aja lawak. Oke, hidup ya teman-teman. Klekson deh hidup ya. Yang ketiga fog lamp. Bisa kabel panjangnya buru. Hah? Buat apa? Sabar, Pak. Kabel panjangnya lagi. Pinjamnya satu dari Sen. Hidupin semua. Kurang satu lagi ya? Iya. Dari mana? Ini aja top lagi. Hah? Top lagi. Pinjamnya satu. Bukanya satu pinjam. Hei, lama kali tuan. Jemput gimana? Nunggu ini di rumah, belum sih. Langsung ya buka satu udah. Nggak apa-apa itu. Pinjam satu juga bilang. Ini Besok. Kau bisa Sen? Kau bisa? Besok lawak. Ngapain diedit? Langsung ya post. orang agak kreatif bego. Kok diedit Ji? Langsung ya Ji? Hah? Kau edit? Langsung ya kan? Bisa nggak pakai sakral langsung hidup ya? Sen. Yang material ada semuanya. Nanti harusnya nggak boleh. Ambil lagi. Gak apa-apa loh, emang makanya Segala gitu. ini gimana? Ya.
Di mana dia? Dia di mana? Baru dia di mana? Sini kan saya. Oke. Oh udah ya. Poklem. Oke. Udah. Sisa waktu 9 menit. Oke.